Shwmae, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Yn y rhifyn olaf, oedden ni'n wedi creu yr ffeil gyda'r enw hello_byd.go. Felly, os ydyn yn cydydodi y gymwysiad o'r ffeil fel hyn, a dyna fe, mae'n dim ond yn allbennu llinell neu'r ymadrodd Hello Byd ar y sgrin. Beth dwi'n eisiau i arloesi yn y fideo hwn yw y cysyniad o'r meddolyn neu meddolion lle ydyn yn gallu datblygu rhyw fath o'r cortadiad llyfrgell sydd yn gallu cael ei ail-defnyddio tro ar ôl tro gyda'r cymwysiadau neu taflionnau eraill. Felly, sut i wneud hyn? Wel, yn gyntaf, mae angen i ni i gwahanu rhwng yr llyfrgell neu'r meddolyn a'r prif rhanbar o'r cymwysiad neu'r app, lle mae'r pwynt dybodiad o'r cymwysiad yn y prif ffwythiant, sef yn y Saesnig main. Felly, os ydyn yn ymdrin ar cortadiad hwn, sef yn y ffeil hello_byd.go fel yr pwynt dyfodiad ar gyfer y cymwysiad. Felly, os ydyn eisiau i alw ar rhyw meddolyn, mae angen i ni i datblygu y meddolyn fel enghraifft pecyn arall. Enghraifft, os ydyn nawr yn agor o'r ffeil hello_byd.go fel hyn, ac wedyn ydyn yn gallu mewnforio llyfrgell oedd wrth yr meddolyn arall, enghraifft gyda rhyw enw fel gofian. Felly, os ydyn yn amcanu yn y diwedd i cadw y cortadiad neu'r taflen ar gyfer gofian ar yr cwmwl neu ar-lein yn y cartwfa fel github.com, ydyn yn gallu mewnbynnu cyfeiriad ar gyfer hyn, github.com, ac wedyn cyfrif ar github.com, sef fy nyfryd Ian Low 27, ac wedyn ydyn yn gallu galw ar ffwythiant fel hyn i wneud rhywbeth. Felly nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil, ydyn yn gallu ar y gwydrlen ar y ochr chwith creu yr meddolyn ar gyfer yr gofian. Felly, ydyn yn yr Tmax, ydyn gallu pwyso ar y botwm A, creoli, ac wedyn ydyn B, ac wedyn yr saith i'r 10 neu chwith i symud i'r gwydrlen arall, ac wedyn os ydyn unwaith eto yn morfeo i'r isbrygellau yn dilyn yr egwyddor yn yr iaith Golang. Dyma'r gwastathlun yn yr cefnrefn o'r brygellau oedd wrth yr pregell cartref ar gyfer yr defnyddiwr, sydd dan yr pregell ar y brig Go, ac wedyn dan o fe isbregell esareg ar gyfer y cortadiad, ac wedyn teragaeth ar gyfer yr cartrfa, sef github.com, ac wedyn yr gwastathlun ar gyfer y cyfrif, ac wedyn nawr dwi'n gallu creu yr pregell ar gyfer yr taflen, sef gofian fel hyn, ac wedyn union anno fe, dwi'n gallu creu yr cortadiad ar gyfer yr pregell hon neu'r llyfrgell hon, sef gofian.go. Wedyn mae angen i ni i roi yr enw o pecyn, sef gofian, ac wedyn mae angen i ni i mewnforio llyfrgelloedd angenrheidiol, sef FMT, ar gyfer yr
ffurfiadaeth neu'r fformat i allbennu yr negesion ar y cymell gorchymyn. Ac wedyn, mae angen i ni i creu rhyw fath o'r ffythiant yno fe, felly ar yn gallu creu yr ffythiant gyda'r yr un enw, sef gwneud rhywbeth fan yma. Mae angen i dechrau yr enw o'r ffythiant gyda'r y breuddol lythren i wneud hyn yn gyhoeddus. Oherwydd os angen, mae'r hyn ddim ond yn angyhoeddus ac ni allai iddo fe gael ei galw oddi wrth yr moddolion allanol. Felly mewn yn y ffwythiant hwn, rydyn nhw'n gallu creu rhywbeth fel allbennu unwaith eto sut ydych chi. Nawr, os ydyn achub y ffael ac wedyn dychwelyd i'r gwedralen arall. Ac wedyn, nawr, os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn go, ac wedyn rhedeg, ac wedyn dot. Nawr, mae'n allbennu, helo byd, sut ydych chi? Nawr, os ydyn eisiau i ychwanegu moddolion arall, enghraifft, os ydyn eisiau i creu pecyn arall gyda'r enw gofian 2, ac wedyn os ydyn yn eisiau i galw ar rhyw ffwythiant fel gwneud rhywbeth 2 fel hyn. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r gwedralen ar y ochr chwith, ac wedyn, os ydyn unwaith eto yn dychwelyd i'r gostadlun ar gyfer y pegell ar gyfer y cyfrif. Nawr, os ydyn yn creu yr pecyn gyda'r enw gofian 2 fel hyn, ac wedyn yno fe, os ydyn unwaith eto yn creu yr codtaddiad pecyn gofian 2, ac wedyn mewnforio yr FMT ar gyfer y ffurfiadaeth, ac wedyn y ffwythiant gyda'r enw gwneud rhywbeth 2 fel hyn. Nawr, rydyn nhw'n gallu allbennu rhywbeth fel ydy bob beth yn iawn fel hyn. Nawr, os ydyn nhw'n ffeil ac wedyn dychwelyd i'r gwedralen ar ochr de, nawr, os ydyn nhw'n rhedeg y gorchymyn go, gwagle, rhedeg ac wedyn dot. Dyna ni, mae'n dweud nawr, helo byd, sut ydych chi? Ydy bob beth yn iawn? A dyma sut ydyn nhw'n gallu creu ac wedyn galw ar y 2 moddolyn union yn yr iaith Golang. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff a hwyl.